Швыщымта бзита дузыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Аласыра ныкъвара гӏашӏазкӏуа метр 140 йнадзауа амгӏва йыквырцӏауа напӏлачпара кӏьышвыртаква Апсны йырзыргатӏ. Акъральыгӏва проект апкъ йтата Йынджьыгьчкӏвын рамбулатория апны арчӏажьра нхараква акӏвшитӏ. Къарча-Черкес Республикала гӏатгара змаз артист, йбергьльыз абаза ршӏыйагӏв Аджьбакь Валерий сынчӏва сквш 70 днадзушын. Апсны Республика ацхърагӏара радзатӏ. Черкесск арезинотехническа гӏацӏщтраква рзавод агенеральный директор Тлабыча Карабек абаза жвлара адкӏылара агӏацхърагӏарала амгӏва ныкъвара хабзаква мыгӏвхъымгахауата атамам машина ныкъвара йацхърагӏауа, искусственные неровности ззырхӏвауа амгӏва йыквырцӏауа анапӏлачпара кӏьышвыртаква рзыргатӏ. Апсны зымгӏва хӏцалитӏ йгьи йгӏабитӏ амгӏваква апны ймчыта йшныкъвауа. Ауи ахъазла щарда хӏалачважватӏ. Мчыта ныкъвитӏта ДТП гӏаншитӏ. Ауагӏагьи йаладзитӏ йгьи ачмазагӏвыртара йалашвитӏ. Ауи акӏвпӏта хӏалачважвун абара хӏсовет апны и зны Апсны санца министр МВД санынйа йасхӏвтӏ: арса, схӏватӏ, йазыхачӏвума ани ари ауыс? Йапхьитӏ искусственные дорожные неровности хӏва. Ауи апш йхӏчпарыквын, йагӏагарквын, монтаж йчпапӏта амгӏваква рпны и машинаква дара-дара йшгӏашӏасуаш, йатахъыта йшгӏашӏасуаш, аскоростьгьи рыцӏа йшдырхъвыцуаш. Щта ауи зымгӏва йгӏанарийитӏ аскорость ду. Бзихушын, йхӏватӏ ауаса Роберт Киут, министр МВД Апсны апны йахъаду аминистерство внутренних дел. Уадыргӏвана сангӏайх Тлабыча Карабек Виктор йпа хӏайчважван, ауи апхъалагьи щта хӏайчважватӏ санцуз. Йауаштӏ, йхӏватӏ, йыртахъу аъара хӏчпапӏта производство апны йгьи рзыгӏгапӏ, йхӏватӏ. Август 19 Апсны ауацӏа уысквала аминистр Роберт Кил дйынйатӏ Абаза жвлара адкӏылара аунашвачпагӏв Къванча Умар. Ари анйара апны йангӏалтӏ Апсны амгӏва ныкъвара шварагӏварадырра ахьчӏврала цхърагӏара рзыгӏандыршарныс. Октябрь 1 Апсны Республика ахӏатлынкъвгага машинала йыргатӏ аласыра ныкъвара гӏашӏазкӏуа, метр 140 йнадзауа амгӏва йыквырцӏауа анапӏлачпара кӏьышвыртаква. Даараӡа иус иаҭаху ауп, избанзар ҳауаажәлар рыԥсы аиқәырхара азыҳәан даараӡа иаҳҭахыз усын. Абри азы ҳхаҵгылара иахьыҟашәҵаз иҭоуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп. Абас еиԥш иҟоу аусқәа рганахьала еснагь аибабара ҳаиҭан иааира ҟало Анцәа иҟаиҵааит, избанзар ҳарҭ ҳазегьы-зегь ҳазҿу уск акоуп, ҳазегьы ҳауаажәлар рыԥсы еиқәҳархандаз, дара рзыҳәан абзиарак ҟаландаз, ҭынчра ҟалартә еиԥш, убыс еиԥш ҳазҿу аус анагӡара иоуртә еиԥш, абри азы ҳаиҩызара, ҳаибабара аганахьала иашәырԥшыз аус ҭоуп ҳәа дуӡӡан шәаҳҳәоит. Искусственные неровности ззырхӏвауа амгӏва йыквырцӏауа анапӏлачпара кӏьышвыртаква йдрыхӏазыртӏ Черкесск арезинотехническа гӏацӏщтраква рзавод апны. Даара бзипӏ Апсны ахъазла ауи йагӏагаз. Ауи зара згӏвадара, зара йахчуш уагӏата закӏгьи гьахвум. Айгӏайра амш ду йаъан. Абазаква ара щардагӏвы, щардадзата йаъан, площадь йыквгылан йаъан, йапшуан. Ауи азаман, агӏамта машинагьи гӏадзатӏ, ауаса Аллахӏ Анчва йду йгӏаквиршван. Акӏвпӏта зымгӏва ара йразызлуштӏ йгьи йгвыргъьуштӏ, ауаса бзи хӏащтаныкъва хӏабабауата абазаква, щта апсуаква, Апсны абазашта йалахӏ Анчва йду йарыбагъьаратӏ, йхъагӏауата Ужвыгьи тшгӏауацӏнахуата, хӏгӏайуата, хӏгвыргъьауата, хӏабабауата Анчва йду чпараъатӏ. Дукӏ мцӏуатагьи Черкесск арезинотехническэ гӏацӏщтраква рзавод агенеральный директор Тлабыча Карабек, Абаза жвлара адкӏылара аунашвачпагӏв Къванча Умар, Апсны авице-президент Бадра Гумба, Апсны ауацӏа уысквала аминистр Роберт Киут йрынйатӏ. Бадра Гумба Къванча Умари Тлабыча Карабеки аразыра ажваква рзынайырхатӏ. Ари Апсны йадрадзаз ацхърагӏара ахъазла абазакви апсуакви райщчвара рыбагъьара, рацацхърагӏара йашвапху ари ауыс пшдза Апсны ахъазла магӏны ду шаму гӏаликӏгӏатӏ. Ваши предки выходцы из села Псху. Это ваш дом, ваша родина. И очень приятно, что вы всегда отзывчивы и обращаетесь к своей родине и пытаетесь всегда быть полезным для своей страны. Это очень важно. Это показывает ваше отношение к своему народу, к тем людям, в жилах которых течет такая же кровь. Мы посчитали правильно какое-то свое маленькое зернышко прийти и сказать: ребята, пожалуйста, дайте нам возможность какое-то свое маленькое зернышко привнести. И я надеюсь, что Всевышний даст всем нам здоровье в первую очередь, вам в первую очередь, потому что вы сегодня во главе того механизма, который направлен на развитие этой республики. Апсны авице-президент Къванча Умари Тлабыча Карабеки ахъмашлара согӏаква гӏарквнайыргатӏ. Хуна Фатима, Къарча-Черкес ахабарква. Азгӏвадарахчара йапхъахауа ахъвшара агӏаршӏыцра программа апкъ йтата Йынджьыгь-Чкӏвын рамбулатория апны арчӏаджьра нхараква акӏвшитӏ. Йынджьыгь-Чкӏвын кыт абзазагӏвчва рпхьадзара 107 йнаднацалитӏ. Ауат зымгӏвагьи йрыдынхалуа рызгӏвадара йахьпшуа медицина нхагӏвчва акыт амбулатория апны йрызпшитӏ. Уахьчӏвала амбулатория аныргӏалуз тдзы апны арчӏаджьра нхараква акӏвшитӏ. Ари ауыс йатахъдзата йгӏаджвыквырцӏатӏ, йауа ухӏварыквын, 10 сквша руацӏала рчӏаджьракӏгьи гьадрымгалсызтӏ. Хӏмедучреждение, хӏамбулатория Йынджьыгь-Чкӏвын рчӏвы сквшипхьадзара цӏитӏта ремонт гьрымчпазтӏ. Хӏпроводкагьи псахра атахъын, хӏотопленияквагьи уадынхалра атахъын, тӏакӏвгьи косметический ремонт зырхӏвауа апшгьи чпара атахъын. Ауи ахъазла рчӏаджьра нхараква йаладырган ужвы ремонтква рчпитӏ. Апахь афасадгьи йырчпатӏ, датшагьи ахъаларта рпсахтӏ, ауаъагьи аполгьи плитка шӏыцта йтарцӏитӏ. Апещква рпынгьи линолеум тарцӏитӏ, хӏышвква рпсахитӏ, хӏпроводка йшсхӏваз апшта йырпсахтӏ, ауыгьи йадынхалтӏ, хӏотоплениягьи тӏакӏв йахьпшыхтӏ. Датшагьи санузел гьхӏымамызта, именно ари хӏмедучреждение апны чвгьата хӏапсун. Хӏаргьи асотрудникквагьи йхӏызгӏайуа ачымазагӏвквагьи гӏапсунта, ужвы санузелгьи хӏзырчпитӏ, ауылагьи хӏуысра хӏымйрахуштӏ. Йырчпарныс йызхадзаз гьмачӏым, ауаса ужвыгьи йчпачӏву аъапӏ. Арчӏаджьраква ацӏакӏвшауа ачымазагӏвква тшынла стационар йаквыргӏапсуа апещ апны йырпшитӏ. Хӏкъраль апны национальный проектква йакӏвшитӏ, национальный проект здравоохранения йамапӏ, амедучрежденияква рчӏаджьра нхараква акӏвдыршитӏ. Хӏа хӏамбулатория, Йынджьыгь-Чкӏвын амбулатория, ауи нацпроект ари асквш йалазцӏаз хӏреспублика Аминздрав ракӏвапӏ. Рчӏаджьраква адзырчпауа хӏынхара йгьгӏашӏахӏрысуам, йхӏызгӏайитӏ ачымазагӏвквагьи. Ари ужвы хӏъагӏвну апомещение хӏъарпшуа ужвы ачымазагӏвква дневной стационар акӏвапӏ. Дневной стационар тӏакӏв, ну, йхӏпсахын, кабинетта йагӏвхӏшан, педиатргьи дгӏайлитӏ мшквакӏ, ауи дынхитӏ, мшквакӏ терапевт дынхитӏ. Ара йгьхъарам, албран амбулаториягьи, ауаъагьи принимать йхӏчпалитӏ, ну, хӏкытлагӏвчва закӏылагьи хӏгьрызарархум. Пещта йнадзауа ауи акӏвапӏ: акушерство, гинекология кабинет хӏымапӏ, педиатр лкабинет, терапевт лкабинет, ЭКГ йъахъыхӏхуа кабинет и абар ари первый этажгьи хӏъагӏвну ужвы дневной стационар, ауыгьи рчпуштӏ. Ауаъа ужвыгьи йгьнамдзастӏ, ани ахъахьы шнадырдзауа апшта, ауи кабинетква шдрыхӏазыруа апшта, арыла йгӏабгъалуаштӏ, араъагьи надырдзахуаштӏ. Темыр Альбина, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз ачпщара мшква Черкесск апны йцӏасхаз адзын джьармыкӏьа акӏвшатӏ. Ахвгӏагӏвчва рыхъазла афачӏвпкъыгӏваква йырхъазымкӏва йыртахъу щарда ъартиуаз ари адзын джьармыкӏьа хӏреспублика йауу ахӏаракӏьачпагӏвчва ракӏвымкӏвагьи араъа агвла регионква йауата зтичӏвква гӏазгыз фермерыз млыквырхӏараз йапшым абзазага пкъыгӏваква гӏацӏызщтуа ракӏвызтӏ 200 йнадзун. Ахвква зырхъвыхуаз йазалху аъачӏвагӏагӏвчвагьи ари ауыс йахъпшылуан, афачӏвква рнадзара дырхъвыхуан аджьармыкӏьа адгалагӏвчва. По цене, конечно, здесь более приемлемо, да. У нас очень продукция самая вкусная, самая качественная. Так что приходите к нам за покупками. А это откуда? Мёд с Краснодарского края. Сами мы местные, но с пчёлами туда выезжаем. Акӏамбыста тйырта апны ацха гӏващгьи ахвгӏагӏвчва азнаддун. Акӏьарышвтаква рпны ауагӏа рыцӏа щардала йырхвгӏалауа ажьлыцкви ахшлыцкви, джьымщы, кӏартӏоф, фачыгӏв гӏарбан. Араъа ахвгӏагӏвчва рыхъазла афачӏвпкъыгӏваква йырхъазымкӏва йыртахъу щарда жвла, адгьыл рбзига, промышленна пкъыгӏва датшагьи ртиуан. Сегодня у нас уникальная ярмарка, она и сельскохозяйственная. Уахьчӏва араъа йакӏвхӏыршауа ари аджьармыкӏьа апны акыт млыквырхӏарагьи апромышленность ласгьи йырзынархапӏ. Сынчӏвагьи йшгӏаддыруа апшта Темрезов Рашид йунашвала хӏызту асквш апромышленность йасквшта щаквдыргылтӏ йгьи уахьчӏва ауи анхагӏвчва рпкъыгӏваква рзыгӏарбитӏ араъа. Показать, чем богата, в принципе, наша эта лёгкая промышленность. В основном здесь. Уахьчӏвала араъа хӏрегион акыт млыквырхӏараква ртшыгӏвраква акӏвпӏ йгӏарбу. Хӏа арахвырхӏарагьи уасархӏарагьи швабыж бзита тшауацӏырхитӏ. Ашвыр цӏлауатраквагьи йухъврашлуашта йгьаъам. Ари анархаралагьи адахӏвраква гьмачӏым. Уахьчӏвала гектар 1000 гӏарцӏаркӏитӏ ашвыр цӏлауатраква. Араъа Къарча-Черкес ршӏыйара гвыпква йгӏадырбаз аконцерт адзын джьармыкӏьа рыпшдзатӏ. «Мы вместе» чкӏвыныргӏа рджьгарыгӏвчва СВО йалу ачкӏвынчва сальамшвъаква рзыргӏвтӏ. Ауат замана йшысла хӏайсыгӏвчва йддрадзуштӏ. Хвына Фатима, Мыхц Артур, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Сквш 89 ахъыцӏтӏ Къарча къала. Ауи амш артлапӏара гвыргъьахъв йгӏадгылтӏ ареспублика аунашвачпагӏвчва, акъала абзазагӏвчва. Абзазара йапшым анархара щарда рпныла зынхащала тшгӏалызкӏгӏаз ауагӏа арчвхъвагаква рквнадыргатӏ. Къарча къала ащапӏы йшхвынгылуаз, акъарча уагӏа ртурых абгъьыцква йчӏва йазынархаз агӏарбара йапшытӏ йгӏайззаз. Къарча къала апны сквш бзидздза цӏуата йынхауа Къарча-Черкес къральыгӏва университет йгӏацӏнащтыз щардагӏвы дахӏврала йапшым аъанатӏаквала йынхитӏ. Ауат аъачӏвагӏагӏвчва ргӏацнаргылра, дырра рылацӏара йкъару ду атӏпӏ апрофессор Пӏаз Сергейгьи. Йахьчӏва Къарча къала йамш йгӏадрыйызгьи, йгӏаднагалызгьи, йбзазауагьи зымгӏва гвылагьи псылагьи сара йхӏвахӏвитӏ акъала амшла. Араъа йахьчӏва асасчва щардапӏ, зымгӏвагьи йгвыргъьауа йырхӏвитӏ. Ауагӏаква атшпщара йъацауа йапшпӏ къалазтӏ хӏва, анхартагьи, атшпщартагьи, сидрума йатахъу зымгӏва йаъам гьаъам. Акъала чкӏвынпӏ, йгьдууым, арахьарат йгӏарыквухырквын, ауаса убзазарныс бзипӏ. Ужвыгьи зны зымгӏвагьи снашвайхӏвахӏвитӏ. Къарча-Черкес Республикала гӏадгара змаз аартист, йбергьыльыз абаза ршӏыйагӏв Аджьбакь Валерий сынчӏва сквш 70 днадзушын. Уахьчӏва ауи дгьхӏылахым, ауаса йхъмаштылра цӏхъва гьамам. Гӏвычӏвгӏвыс йпхьадза тлаханкӏ йзалхта адуней дгӏаквлитӏ. Йбергьыльыз аршӏыйагӏв, акъвабызчы, ашвахӏвагӏв, агӏахӏвгӏвы Аджьбакь Валерий дъадзабзазаз йзаман айшысын. Ауаса ауи йхъмаштылра агалагьи рыцӏа йауыразлуштӏ, йауа ухӏварыквын, ауи йгӏаджвыквцӏарахаз ауысква гьашӏамстӏ, йыцынхаквуз, йбжьаквуз дахӏврала йуыс надырдзитӏ. Аджьбакь Валерий Мухӏарби йпа хӏреспублика ауагӏахъаква ркультура тшауацӏыхра зкъару алазцӏаз, абазаква хӏмакъымква ргӏахчара йакъалагӏвырыз дгӏвычӏвгӏвысын. Апхьарта дангӏалга Черкесск йаныргӏалу амузыка училище хореография хъвшара дыцӏалтӏ. Йынхара амгӏва «Эльбрус» ансамбль апны йджвыквицӏатӏ. Сквш 27 ауи ансамбль апны дгӏахӏвытӏ. Аджьбакь Валерий Мухӏарби йпа чвгьата хвду йыман хӏреспублика. Чвгьата дхӏыгхатӏ зымгӏва, хӏа хӏабаза уагӏахъа хӏакӏвымкӏва йара хӏреспублика чвгьата дагхатӏ. Йауа ухӏварыквын, музыка йазынарху йуыс чвгьата бзи йдыруан. Мелодия щарда гӏайхъвыцтӏ, мелодия йызлахӏвуа, «Эльбрус» йызлахӏвуа ауи рвизитка асолистква злацӏцӏуа мелодиягьи Валера рыцҳа йчӏвын ауи мелодия, ауи мачӏпӏ йыздыруа. Аджьбакь Валерий дсабита далаган акъвабызасра дхънахуан, ауаса ауи йуыс кӏьазата тшазынайырхатӏ. Ауи ашвхӏаусыгӏвахаз йара Валера дшгӏаквчважвуз швгватра азынахӏырхитӏ. Ара акъвабыз схвыцта салагатӏ. Йгӏауахвырквын апхъала пхашвара рхӏвун ахъацӏа къвабыз дасуан. Йырхӏвалагьи йшазлагьи спсы бзи абун. Ауаса сахщчваква, сахща йгьлымуытӏ. Йгьлымуытӏ, ухъацӏапӏ, лхӏватӏ, пхашварапӏ йырхӏвуш ачӏвыйа лхӏвуамцара. Йсхъсылкъьатӏ дарадза, 25 снадзандзыкӏьа йара гьгӏащтӏысымххтӏ. Уаргӏван ансамбль срылалтӏ, ансамбль сгӏахӏван. Бзи йшызбуз сгвы йгьтымцӏуазтӏ. Сща йалапӏ. Ауаса мачӏ-мачӏ гӏасахвуа салагатӏ. Ансамбль саналага асхъаны схъагьи гьтамызтӏ. Агастроль хӏджвыквылын, йасуаш дхӏмауамцара, мачӏ-мачӏымцара йгӏасахвын йауашта йызбатӏ. Дара сызцынхаквузгьи хӏызнапӏыцӏаз Джьгватан Мухӏамад йпсата бзихатӏ. Закьарья ачкӏвынчваква гваны срымщтиуата, чара срымщтиуата йсзгӏаргуамцара тшыбжьагӏваца ухӏырчуштӏ. Ахӏвхӏвыта сджвыквылын къвабызшвыта сгӏайхтӏ. Заманкӏла Нарт ашвахӏвагӏвчва гвып друнашвачпагӏвын. Йащтагӏайуата ахӏвра театр ангӏандырша Аджьбакь Валерий амузыка оркестр унашва ахъицӏарныс гӏайызхъарцӏатӏ. Ауи аоркестр апны акӏвпӏ йцӏыхъвахауа йымшдза дъанхаз. Аджьбакь Валерий йыршӏыйара швабыж йцӏолан, йуыс гвыли-псыли дадгылуан. Акъвабыз ангӏауацӏихрыз дызсуаз амакъым йгвы йалсуан. Ауи акӏвпӏ аздзыргӏвчвагьи ауи йыршӏыйара ргвы йзалалуаз, рыцӏа йхъвыцра лашару згӏаныршӏыхуз. Хӏуагӏахъа макъымква, агӏахӏвыщаква ргӏахчара уыс магӏын ду азибун, йылшауала дацхърагӏун. Ара ансамбль апны амакъымква хӏызсуаз зымгӏва йара музыкальный руководительта даъанта чвгьата дахьпшуан, чвгьата дадынхалуан, йуыс чвгьата бзи йбун Валера рыцхӏа. Ауи цӏыхъва йара уарад акӏвымкӏвагьи цӏыхъва ари батумская гармошка хӏва йызпхьауа йаъу, ари Батум йалагӏатыргауа акъвабызква чвгьата дахьпшуа далагатӏ, йара-йара йчпахуа, йара-йара акъвабызквакӏгьи йчпатӏ. Чвгьата хӏайгвыргъьун хӏа ауи дшалагаз, йауа ухӏварыквын хӏахьан къвабызкӏ закӏ азнайта зджьара йущчита йдурыщпата йгӏадурыщчахырныс чвгьата йхӏахьан, йара йаъан Батум йгьанхӏзымгуз. Ара апны хӏа хӏпны йчпауа даналага чвгьата хӏайгвыргъьан. Йара-йара къвабызгьи гӏайхъвыцын ауыгьи йчпатӏ. Ауаса ласыта Аллахӏ днайахвпӏ йхӏымхӏвузти йгьгьыквхӏымцӏузтӏ. Ауаса йцатӏ, йшпаучпуш. Ауат агӏны бзирата Аллахӏ йыквйыршварас. Чвгьата дхӏагхатӏ зымгӏвадзугьи. Сара схъа йгӏаквсхпӏ йсхӏвапӏта, ара агвып апны хӏбата швапхъа йхъысхуата, сицӏагылуата, секьанмешуата араъа дхӏыман, са чвгьата дсыгхатӏ. Ажвакӏла ауаса йсхӏвушызтын. Аджьбакь Валерий амузыка йгвы йгӏатыхӏвачвгӏун, дгӏвычӏвгӏвыс лашаран, дгвымчӏван. Ауи 2003-хуз асквш агӏан йквнагадзауата Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму артист хьыз гӏайыртӏ. Ауаса ауи ахьыз ацкӏыс йтлапӏапӏ хӏуагӏа рхъмаштылра йанакӏвызлакӏгьи дъалазлуш. Темыр Альбина, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Санкт-Петербург апны Абаза-Псуа конгресс агӏацхърагӏарала апшыгӏвчва хвыцква рыхъазла ахӏвынапква зымгӏвагьи «Ашвыбзи рбитӏ саби» спектакль агӏарбара акӏвшатӏ. Хӏреспубликала апшыгӏвчва шӏаква ари аспектакль йахьагӏвазан. Абар жвуа айпш лшара рыман Санкт-Петербург абзазагӏвчва хвыцквагьи. Асабиквагьи ауат йрыцыз ахӏбачвагьи ари аспектакль азыгӏальаматра ду азрымата йапшытӏ. Атеатр анхагӏвчва аразыра ажваква айзынадырхитӏ ргастроль гӏахъвмарраква цхърагӏара рзыгӏанзыршауа, ауат ртшауацӏнарыхра йацызкӏуа Эгьзакь Мусса. Къарча-Черкес Республика йауу «Апсны» ансамбль Кавказ йгьи Кавказ гӏвынаква руагӏахъаква ргӏахӏвыщаквала ауагӏахъа чемпионат йапхъахауа степень йалауреатхатӏ, Гран-при гӏатыргатӏ. Ари анкъвакъвра Нальчик апны йакӏвшун, Россиягьи гӏвыма къральква йауата гвыпщарта алан. Зымгӏвагьи надзара хӏгӏазму ргӏахӏвыща пшдзаква гӏадырбатӏ. Агӏвдза Алина Дзуна швачпагӏвы «Апсны» ансамбль «Шӏа» апхьарчӏайква зцыз ргӏахӏвыща ачемпионат йарыпшдзагахатӏ, артшхъвага хӏагӏаква гӏатнагатӏ. Ансамбль йапхъахауа астепень йалауреатхатӏ, йагъьу хореография ргылчӏв ахъазла ачемпионат агран-при гӏарквнадыргатӏ. Щарда мцӏуата йгӏацӏцӏыз асаби гӏадгараква рэнциклопедия том шӏыц анапаква рпны йгӏазквчважвауа дрыуа заджвыпӏ Псыжв кыт абзазагӏв шӏа Кӏьышвауа София. Швапшы йащтагӏайуа хӏсюжет. Лагъь-Кавказ федерал округ аштаква йбзазауа йрыуата здахӏвраква гӏалыркӏгӏаз чкӏвынргӏа асаби гӏадгараква рэнциклопедия апны рхабарква гӏаншваллитӏ. Ауат йапшым аршӏыйара квпшыраква йрыдкӏылу, амузыка, ахудожество, аспорт апхьартаква йцауа, йапшым анкъвакъвраква, олимпиадаква йрылалуа асабиква ракӏвпӏ. Йцӏыхъвахауата йгӏацӏцӏыз атом апны Кӏьышвауа София йгӏалыквчважвауа анапаква залхпӏ. Сынчӏва Лагъь-Кавказ федеральный округла «Энциклопедия детских достижений» хӏва том шӏыц гӏацӏцӏтӏ. Аэнциклопедия йаланакӏтӏ СКФО аштаква рхъазла ду ачкӏвынква. Ауат йрыуапӏ хӏапхьарта асабиквагьи: Джьмакъвыл Алина, Исмаил Эдгар, Кӏьашвауа София. Алини Эдгари сынчӏва йыжвбахауа класс йгӏалгатӏ, бызчкӏвынтагьи йапхьун, Алина аттестат къапщылагьи дгӏалгатӏ. Ну, София рыцӏа слыквгӏашӏасырныс стахъыпӏ. Ауи йцбахауа класс дапхьитӏ, ршӏыйара злу, музыка апхьарта йцауа асаби лдахӏвраква щардапӏ. Лпхьара сахӏатква ракӏвымкӏва йапшым анкъвакъвраква, олимпиадаква дрылалитӏ йгьи дапхъагылагӏвхитӏ. Лдахӏвраква бзипӏ, ртшхъвагаква лщардапӏ, дызлу асабиква дрыладзитӏ, лхӏальгьи лшангьи пшдзапӏ. Кӏьашвауа София 7 сквша дыртата далаган музыка тшазылбжьитӏ. Ауи Псыжв кыт йаныргӏалу азъазара апхьарта апны аскрипка дасуа тшазылбжьитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи гӏвбахауа класс данапхьуз далаган вокалла адырра гӏацӏылгитӏ. Сынчӏва агитарагьи йапшым амакъымква гӏатылщтуа тшалырщцауа далагатӏ. Йапхъахауа класс уалагата скрипка сцитӏ. Ауи бзи йызбитӏ. Анкъвакъвра щарда сылалитӏ. Гӏадгарагьи щарда сымапӏ. Ауи ахъазла «Энциклопедия детских достижений» сынарцӏатӏ. Ауи чвгьата сайгвыргъьатӏ. Мелодия, прялка, пьеса и ансамбльква бзи йызбитӏ сасныс. Ауаъа главная рольква йгӏасырттитӏ. Мелодия зымгӏва рацкӏыс йысгвапхитӏ. Йшвакӏылпӏ, ауаъа вибрировать йсчпитӏ, а прялка апны ауаъа йаситӏта ласы-ласта саситӏта и успевать йгьзымчпум. И а мелодия апны сымгвжважвауата саситӏ. София йшылхӏвазла, апхьарта апны йддырдыруа амакъымква рыуа мелодия зхьзу рыцӏа йылгвапхитӏ, ауаса лара лхъа ахъаз данасуа рыцӏа йщаласква, йкьахву макъымква гӏатылщтырныс акӏвпӏ бзи йылбауа. Апхӏвыспачкӏвын адунейла, хӏкъраль ауацӏала, Кавказ аштаква рпны, хӏреспубликала йакӏвшауа анкъвакъвраква джьгарта дрылаллитӏ. Йызнымкӏва йапхъахауа гылыртаква гӏатылгахьатӏ. Ауи лгӏадгараква йрыквшахӏатпӏ щардата йгӏалквнадыргаз артшхъвагакви акубоккви. София амузыка, аршӏыйара гватра щарда рзалылхитӏ. Ауаса апхьара апынгьи йчпачӏву зымгӏва дрыхадзауа акӏвымкӏвагьи йапшым аолимпиадаква, анкъвакъвраква рпны лдырраква лырхъвыхитӏ. Сара апхьарта апны рыцӏа бзи збауа история, математика и музыка. Математика апримерква йсчпарныс бзи йызбитӏ. Йгӏадзынгылуа чкӏвыныргӏа йрымаджьащахъву уыскӏ йадгылата, ауи анархарала рхъа йанадынхалуа швабыж йгвлахӏарапӏ. Йауа ухӏварыквын, ауат ракӏвпӏ хӏреспублика, хӏкъраль ауачӏвымш знапӏылахуш. Ауи акӏвпӏта арыпхьагӏвчвагьи ауат ргӏадзарабжьара гватра ду азалырхитӏ. Темыр Альбина, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ, ауаса аканал ачвымрыпан дакъикъаквакӏла хӏэфир гӏвбахауа хъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала шӏыпӏаквакӏ рпны квгӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа градус 21-дза йпхуштӏ. Ацӏх апхара 10 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 20 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 10 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла квгӏаквуштӏ. Тшынла ахӏауа апхара градус 21 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 10 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏ йнадзуштӏ.